Guá cingro ubiya. Rakhain thi yó anó gani lab hoso. Yó anó ma China siso. Mrai thua khe wa thia thine cha thine yó ma li niso. Cén thia thi yó ma niso círi. Moro mali yó ma niraku. Ukuni proso pai. Ubedi saga gu nama thong suge thong the ma niraku. Moro thi agu cari lahare. Bama thi ga nibi de ga moro thi gu tara nara yaga epai. Moro luti gu te the mana. Na thong se ka nai khu nai ka. Nimri cón le re lok so. Rasi dom ro niga. Sumia. Razali Mahau. Do Khain Suwi, Rasi dom ro niga MP. Doctor A Mong, na thong se ka nai khu nai. August la 19 rani, 15 rani. Naypyidaw ma lalam ra. Rau bigi, miau lai, yung tigo, wang bigi. Yung turu statement pi kaso, tong yau, Sumia Razaling, do Khain Suwi, Rati Donga, ebi doge Doctor A Mong, teri sensara we. Yung turu thung yau lalam ra. Statement pi kaso, cacuk lok kaso, Rakhain Prema, Muslim ti, Muslim sai sati wang lahare yam pai, Rohingya sai sati wang bigi ngoro go, epai lo so, epai lo so, epai lo so. Yam cacuk ne, miau lainga lalam na ngoro Muslim ti gu, te te mana mrima nai lahare, mrai ti ma, nai lahare, nai palai ti, epai lo lo mana nimri cón lo re lo lo ngoro luti gu, te palai ti. Khelo mara lo Bangladesh ma thuap dila hari. Lalo le. Ayok bong. Tethen jo. Mahola Bangladesh ma thuap dila. Moro luti male. Yon the ba moro ti pong pong bige lo lo mara ngoro luti go. Tua ong lo lai so. Japain le. Sai sa the ma moro luti sire. Rakhain thi sire. Yama program lo niso. Mahola. Asipue lo lo mela Rakhain Muslim ti go Rohingya ti go Japain Japain. Lo rafle suge Japain lo bige Muslim ti go lai rafle suge. Kheda puri bodiri lai rafle suge. Yon turu alung so, alung so pro piri. Rakhain thi, ebi toke sai sati lo ti nemri changlari, ngoro luti go the the mra, mri the ma lai, nai, chong the ma nai plai, ming the ma we plai. Mahola, ngoro luti. Agu ashi moro ma rau bi aisho, Buti dong go ting plai, Rathi dong go ting plai, Rakhain Phre go ting plai, moro ma yo ashin rau bia. Moro luti go lo so. Pro sa, te sa gabu ma pro sa nama thang la thakha. Layu telong go, teyok go, tholo pro bo suga ara thong lo, a phreng shiri ara thong lo. Daden long le, layu ne long ne teyok go thu piso. Rakhain ti Rohingya ti go layu ne thu piso ma, epa, ema chiri, oma shiri, oma shiri. Ara thong long khri lai. Koba, koba go phreng so, epai. Thong long, koba go ne long, a phreng. Yam pai. Thakha, moro thakha suge, ngoro le thakha. Ngoro lute agu sai sama wampu suge. Miau lainga ni bide ga tha de ma lok tho, lok so, sai sama wampu. Ngoro luti sai sama wampu suge, chabia. Rakhain thua phu, bri phu, nera ra phu mohu. Da phai lo luti ngoro lo phu. Mahola, ngoro luti go na thong se kenai khunai kha, ngoro go luti go luka somla. Teshon za khole, Rasi dong ma ro atar ba pro plai ti. Koi plai so, Rakhain thi. Mongdo ma, Mongdo ma, khring shong su so, yo ma, tula tuli su so, nera telung shiri. Atta, padaga de banali. Mahola, tula tuli su so, so. Yo ma, ro atar ma, tayole meche. Sai sane, Bama sai sane Rakhaine koi plai so.